Sama Abi ya. Sama Abi, ya Abi. Alhamdulillah. Yang baik. Ya. Kalau laén padahai. Hai, beutôi Abi nak pun tanyong Abi, Abi. Hai, corona, meunyoe takalon noe ka hon takalon, hon tajak corona, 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 jadi Abi nak tanyong bak Abi bacut. Corona nyoe meunyoe meunurot syariat Abi, meunyoe meunurot Abi, kiban? Kiban taatasi. Kiban taatasi menurut syariat, menurut Abi. Menurut syariat. Menurut syariat. Jadi, beliau, jadi kembali kepada bala dan kon bala. Meunyoe corona nyan bala, nyoe hana ék tapeuseuleusoe jih ngon ubat. Bala harus diselesaikan. Soe nyang bri bala? Nyan Allah. Meunyoe Allah nyang bri bala, taselesaikan dengan beuzikir. Termasuk sembahyang berjamaah sebenarnya nyang berjamaah. Karena jih meunyoe taatasi dengan ubat dan lain-lain, nyang hana mungken bala. Mesti lagèe bala tikoh, makin tatuba, makin le tikoh nyan. Kiban cit, ngon tameuzikir, ngon tameukhawri, ngon tabeurjamaah. Nah. Nah, jadi, bang, uroe nyoe Abi, nyan nyang itam meukeue Abi, nyan jikhawri meukeue peuramaian atau hanjeuet beuzikir untuk kana keramaian, seumayang berjamaah nyan hanjeuet toto, nyan kiban menurut saya? Nyan hai secara menurut pemahaman masing-masing. Jadi, menurut saya, dengan syariat. Dengan syariat. Jadi, beuna lagi. Ngon tameudoa, ngon tameuzikir, ngon taseumayang berjamaah. Maka jeuet di luwa nanggroe diazan. Dijak tueng seumayang ramé-ramé ureueng non Islam tu, ureueng kafé. Nyang meunan. Habéh puléh tu. Nyang meunan. Untuk mengatasi corona, ya. Nyang mengikut syariat. Syariat. Nyang meunan. Karena nyoe proses bala, bala. Bala nyan ngon doa, ya. Ngon doa, ngon beuzikir, ngon berjamaah, seumayang berjamaah. Ngon khanduri. Jadi, nyang ka lheueh ngon siji, bala, peue kheun, Dari bala peugah bala tikoh. Makin tatuba, makin le tikoh nyan. Rajin meudoa. Jadi kon ngon ubat. Ngon doa. Sabab nyan bala, sabab nyan saboh peunyakét lagèe batuk, lagèe atau demam. Meusti na peunyakét nyang sama. Tapi kon proses bala, nyan tameuubat nyang biasa. Nyan meuubat. Tapi nyoe bala, payah meudoa, payah beuzikir, payah ngon khanduri. Jadi, untuk zikir peue nyang ampuh untuk talawan corona nyoe, menurut saya? Sebenarnya kan zikir jihad, fisabilillah. Yang Sitiep taadakan sibuleuen sigoe lam masjid Al-Aqsa. Oh. Nyan alhamdulillah. Berarti nyan ubat. Meunyoe pemerintah geutém mati, geugrah ureueng u Al-Aqsa bak malam Jumat awai buleuen. Hana peue. Jak keunan. Jak meudoa beuramé-ramé. Lawan virus nyan. Lalu jih. Sabab nyan bala. Ha, sabab nyan bala. Tajak deungon ureueng po bala, deungon ureueng po. Nah, nah. Nyoe kitab dah, saya cok dah, saya kan tajak bak po saya. Nabi Sir. Nabi Sir. Nah, nah. Berarti seulama nyoe Abi meunyoe tem dan pemerintah Aceh nyang dipeugah sama-sama tameudoa jikheun jihad nyoe berarti untuk bagah jak u Lam Pisang. Jak u Lam Pisang ramé. Ilôn hana jikheun jak u laén. Jak u Lam Pisang. Jak u Lam Pisang. Nah, sabab di gampông hana keunong cit peunyakét nyan. Bagi ureueng nyang hana keunong-keunong peunyakét, jak u Lam Pisang bak Jumat awai buleuen. Jumat awai buleuen. Nyang doa. Zikir jihad fisabilillah. Zikir jihad fisabilillah. Nyan insya Allah seulamat. Nah. Nan tadi. Nan tadi, jawaban. Berarti gét lagèe nyan lagi. Gét. Meunyoe ka lagèe nyan, kamoe nyoe woe gampông. Ya. Di bancara doa nyan. Gét lagèe nyan.